Pagid ko glagong. Kung tuho. Itong nabangga sa kuan. Nababangga sa ano? Motors. Boom, shikarap. Shuk, shuk, shuk. Aboom, aboom, boom, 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 aboom, aboom, boom. Boom, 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 boom. Di ko ganan sa cobra. She fumes. Mara ko wala gabra. My God, I don't like it. Boom, shik, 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 chika, boom, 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 shika, shik, shik, shik. Ganga, uy, my God. It's so hot here in the Philippines. I'm sweating. Katawanan kayo si Juan ganina si Kuntibuang ba ako si Pangagon. Ano siya nga, pila daw ka oras ang biyahe pa doon o Manila to dire. Yung anak ko na, kuan, kung sakay ka o ka ng aeroplano, 2 hours ra, pero kung sakay ka barko, ya kay, ang akong pag-pronounce kay, anong ship ba nga karnero ba? Hindi na kong agigig. Ay siya nga, unsa ka kanang umusakay ko karnero, padung sa inyo. Na karnero, na kanang, ang karnero daw mo kanang mo anha pa daw padung sa diri daw. Magkakatawahan, ako. Boom, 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 shakala, shakala, shakala. Ay, my God, my God, my God, my God. I'm so tired. I'm so tired. I'm so tired. Very, very tired.